top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့တစုံတစ်ယောက်ကိုအိမ်တောင်ရှိမရှိသားသမီးရှိမရှိမေးလိုတဲ့အခါမှာအသုံးပြုလို့ရတဲ့ conversation လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1ခမည်းအိမ်တောင်ရှိသလား are you married are you married ဟင်းမရှိဘူး no I am not no I am not အကိုတွေအမတွေရောရှိသလား do you have any brothers or sisters do you have any brothers or sisters ဟုတ်ကဲ့အကိုနှစ်ယောက်ရှိတယ် yes I have two older brothers yes I have two older brothers သူတို့မှာမိသားစုဝင်တွေရှိသလား do they have families do they have families ကျွန်တော်ရဲ့အကိုအကြီးကအိမ်အောင်နဲ့အငယ်ကတော့လူလွတ်ပဲ my eldest brother is married but the younger one is single my eldest brother is married but the younger one is single dialogue 2ခမည်းကအိမ်အောင်နဲ့လားလူလွတ်လား are you married or single are you married or single ကျွန်တော်အိမ်အောင်နဲ့ပါ I am married I am married I am married ခမည်းမှာသားသမီးရောရှိသလား do you have any children do you have any children ဟုတ်ကဲ့သားနှစ်ယောက်ရှိတယ် yes I have two sons yes I have two sons သူတို့ American ကိုကြိုက်ရလား do they like America do they like America ဟုတ်ကဲ့သူတို့နှစ်ယောက်လုံးဒီနိုင်ငံမှာမွေးတာဖြစ်တယ် yes they were both born in this country yes they were both born in this country dialogue 3ခမည်းလူလွတ်လား are you single are you single ဟုတ်ပါတယ် yes I am yes I am ခမည်းမိသားစုမှာလူဘယ်နှစ်ယောက်ရှိသလဲ how many are there in your family how many are there in your family 9ယောက်ရှိတယ်အမအကြီး2ယောက်ရယ်ကျွန်တော်ရယ် there are 5 of us including 2 older sisters and myself there are 5 of us including 2 older sisters and myself ခင်ဗျားတို့အားလုံးအိမ်မှာနေကြတာလား all of you living at home are all of you living at home are all of you living at home ဟင်းအမအကြီးကဂျွန်လကအိမ်အောင်ကြသွားတယ် no my eldest sister got married in June no my eldest sister got married in June